So, jetzt tu mal das Ding da weg, jetzt gibt's a Brotzeit. Ja, glei. Ja, sag einmal, was schaust denn du da die ganze Zeit? Wohnmobil. Wohnmobil? Seit wann interessierst dich denn du für Wohnmobil? Ja, weil's alle mit dem Wohnmobil in Urlaub fahren. D'Liesl und der Herbert haben eins, Christine und der Ingo. Der Ingo, mei, der is ja schon mit seinem kleinen Polo völlig überfordert. Hast du schon mal gesehen, wie der dingit, der Wagen ausschaut? Ich schau grad wegen dem Urlaub. Pah, für das Geld, was die Kisten kosten, können mir die nächsten 100 Jahr 14 Tag Hotelurlaub in Rimini machen. 100 Jahr Rimini? Danke. Ja, oder in Caorle oder irgendwo in Spanien oder Griechenland. Mit so einem Wohnmobil kannst du überall hinfahren. Ha, grad du, die wo nach 3 Stunden im Auto schon umeinander wetzt wie ein kleines Kind. Mir ist's kalt, mir ist's warm, ich muss pieseln, mir ist schlecht. Mei, vielleicht ist es in so einem großen Auto ganz was anderes. Ja, sicher. Mit dem Wohnmobil, wenn wir fahren, da haben wir alles dabei. Alles. Sogar das Klo. Ja, und das dann wer allweil ausleert? Das wirst du mal machen können für dei Frau, oder? Ich putz auch die Klos, wo du jeden Tag in der Früh rein. Ja, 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 jetzt is ja schon gut. Also bist gar nicht so abgeneigt, ha? Das hab ich nicht gesagt. Schau, da können wir jederzeit ganz spontan in Urlaub fahren. Ja, spontan haben wir ja noch nie irgendwo fortgefahren. Ja, weil wir nie die Möglichkeit dazu gehabt haben. Nein, weil du nämlich am besten alles schon ein halbes Jahr im Voraus buchen möchtest, gell? Ja, weil sonst die besten Plätze ausgebucht sind. Und du meinst, das passiert dir mit einem Wohnmobil nicht? Die Kisten, die werden allweil mehrer, die Stellplätze werden allweil weniger. Da musst du genauso gut ein halbes Jahr im Voraus buchen. Meinst? Ja, dann frag halt einmal dein Ingo. Was heißt da mein Ingo? Die Christine hat mir nur erzählt, dass sie im Herbst nach Sizilien fahren. Ja, genau, siehst du das? Im Herbst. Jetzt haben wir Frühling. Mei, vielleicht machen sie zwischendrin auch mal was anderes. Mei, vielleicht kann man mir jetzt einmal eine Brotzeit machen. Ich hab nämlich einen Hunger und einen Durst. Ja, das können wir alles im Wohnmobil auch. Was? Brotzeit machen. Schau dir einmal das an, was das Wohnmobil für einen schönen großen Kühlschrank hat. Der ist fast so groß wie der unser daheim. Zeig einmal her. Da kannst du alles mitnehmen. Alles, was dein Herz begehrt. Würscht, a Geräucherts, a Sulzen. Da hättst du aber was Gescheites da, gell? Ohne Essenszeiten und wann du willst. Sogar ein kühles Bier hättst du allweil. Und schau dir einmal da hinten diesen Stauraum an. Da bringst du mindestens vier bis sechs Kasten rein. Vier bis sechs Kästen. Ein Wohnmobil meinst? Ja. Mei, warum sollt man mir nicht auch mal spontan sein, gell? Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.